Que va mañana a trabajar. Hola, Pulang. No son otras cosas. Las mujeres, por ejemplo. ¿Quién por Valencia? Dicen, pero ¿por qué por Valencia, bro? ¿Qué hay? Una tía que está buena de Valencia, ¿no? A ver. Yo hoy me compré una 25.000, toma ya. Te va a durar 5 días. Como a mí.